Apwoyo tutwal dano ducu kit ma dano obedo ka timone kwede. Nyinga kilwongo ni Okot Philips Ongom. Atye jang rwot me ker kwaro pa Lwo ma tye i Pajule. Aa ki i kaka pa Lwo kunu. An awoto i wi cik pa kaka Acholi eni, cik-ki tye mamit. Okwanyo okuto ma onongo tye i nguta me tic ki kaka ma mega ki gang kuca. Ci dong tam ma amiyo en aye kit me weko nyig coc ma iye-ni oket oyot. En aye acel tye kuman ni, wayeyo ni gangi pwonye ducu ma tye i Acholi obed ki buk cik eni. I gangi kwan kunu, iket cawa mo twero bedo nino ki nino onyo kicel i cabit acel ma litino ducu gure ci gikwano cik eni. Gin i komgi bene gikwano pien aneno nyig cocce cego dok tye i leb Acholi mayot. Me agikki en i lok kom cik eni, igangi lyel ducu kikwan pat moni me lyel-li obed i kin program ma kitimo i gang lyel weng kikwan pat me lyel-li ki pat me yiko onyo nyomo lyel. An apwoyo matek.